Ҿыц еиҭашьақәыргылоуп аҳәса рконсультациа. Уи аартуамышь ҭабзиала ҳәа ацаха аԥшьԥырҟеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Хаҭхәеи. Анаҩс Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба идырбеит ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоу ауадақәа зегьы, изеиҭарҳәеит араҟа русура шеиҿкаахо атәы. Аминистр иазгәеиҭеит иаарласны аконсультациа шеиқәыршәахо иаҭаху амаругақәа зегь рыла. Уажәазы ихадоуп аҳәса рконсультациа аусура еиҭашьақәыргылоу ахыбрахь иахьиаго, иҳәеит Едуард Быҭәба. Иахьа иааҳартит аҳәса рконсультациа, иахьа абра Аҟәа. Ԥыҭраамҭак аус иуӡомызт, ҳахәаԥшит, зегьы бзиоуп, нас амаругақәа, оборудование зыҳәо, уи нас ашьшьыҳәа, аԥхьаҟа ҳхәыцуеит, уи иахәар ҳалшоит, но иаразнак иаҳзахәаӡом, аха ԥыҭрак аамҭа аҭахуп, оборудование иаҳхәозар, ҿыц аахәартә ҳҭахуп абра аконсультациа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цон ҩышықәса, ахыбра аҭагылазаашьа уашәшәыран. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы аҳәса рконсультациа Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩнаҟны адкылара мҩаԥнагон, аха уаҟагьы аҳақьымцәа русура маншәаламызт, избанзар уадак аҟны ҩыџьа-хҩык инареиҳаны аҳәса рыдыркылалар акәын. Даара игәаҳәара дуны иҳаԥхьаӡоит абри аҩыза ахҭыс иахьа иахьҳамоу. Избанзар, абри абас ирԥшӡаны аремонт ҟаҵаны ҳаҩналаанӡа даара иԥшӡаӡамызт иҳамаз аҭагылазаашьа. Аха иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳаԥшӡаӡа, ҳкабинетқәа зегьы ишықәнаго ирхианы, иахьа абри аҩыза аус ҳамоуп. Уажәшьҭа ари ахыбра ҿыц аҟны аҳақьымцәа зегьы рхатә уадақәа рымоуп, ирзаԥҵоуп иманшәалоу аҭагылазаашьа ԥымкрада адкыларақәа рымҩаԥгаразы. Аколлектив аҿы исымоуп быжьҩык аҳақьымцәа, агинекологцәа, урҭ ирымоуп рхатәы кабинетқәа. Исымоуп еиҭа ҩыџьа атерапевтцәа, дсымоуп астоматолог, дыҟоуп аԥсихолог, дыҟоуп алақәа зыхәшәтәуа аҳақьым, иҳамоуп алабораториа бзиа. Иазгәаҭатәуп, аҳәса рконсультациа аҟны ҽнак иалагӡаны ишрыдыркыло 50-ҩык аҳәса рҟынӡа. Араҟа аҳәса еиуеиԥшым агәаҭарақәа ианахыслак, анаҩс анализқәа рыҭаразы идәықәырҵоит алабораториахь. Аҳақьым имҩаԥылгоит еиуеиԥшым ашьа-анализқәа рыҭҵаара. Иара убас араҟа иргоит хаҭала аҳәса рзы уаҳа ҽаџьара иузамҭо анализқәа. Иҳәатәуп урҭ рҭакқәа мышкы иалагӡаны ишыхиахо. Аҳәса рконсультациа ҿыцны иааҳартит. Иахьа иҭабуп ҳара ҳҳәоит аправительствогьы, ҳаиҳабгьы Бела Романовна даара дҳацхрааит, исҳәар сҭахуп. Абри зегьы-зегьы иахьа ҳазлаҟоу лара лус алоуп, лара лымч алоуп. Иахьа зегь ҳкабинетқәа ҳамоуп, зегьы аус злаҳаугьы ҳамоуп, зегьы еилаҳаргеит, иҟаҳҵеит, ҳанализқәа рыгәра ҳгоит, ииашоуп, ара иҳамоуп аспециалистцәа бзиақәа, аврачцәа, абиохимикцәа, аклиницистцәа, рызегьы бзианы аус руеит, зегьы изыҟаҳҵо аҳәсақәа рзыҳәаноуп. Ҳдемографиа ԥхьаҟа иацларатә еиԥш. Зцәа зтәымкәа иҟои, ахшараиура зҽазыҟазҵои аҳәса уажәшьҭарнахыс ирзаԥҵоуп алшара бзиақәа ирҿыцу ахыбраҿы иахәҭоу агәаҭарақәа зегь рахысразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.